Ҫуллахи тӗнче ыр кӑмӑллӑ, хӗвел лӑпкать пуҫран. Чунри ӑш сӑмах та вырӑнлӑн янрать кӑларӑмра. Аван-и, хисеплӗ тӑвансем, юратнӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кун ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Чуна уҫса калаҫма чуна ҫывӑх ҫын кирлӗ. Вӑл вара чун панӑ, тӗнче илемне курма пӳрнӗ аннемӗр. Сенкер экран ҫывӑхне Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялӗнчи Нина Михайловна Шорниковӑна йыхравлатпӑр. Сирӗн ятпа пирӗн кӑларӑмра ҫыру пур. Ӑна сирӗн мӑшӑрӑр, тӗпренчӗкӗрсемпе мӑнукӑрсем кӑмӑлтан шӑрҫаланӑ. Пирӗн хаклӑ аннемӗрӗн, кукамай-асаннен, ват кукамайӑн Нина Михайловна Шорникован ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 70 ҫулхи юбилей пулчӗ. Паян эпир ӑна ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласшӑн. Анне, ҫак ят чи ҫывӑх, чи чаплӑ ҫӗр ҫинче. Пурӑнать вӑл ӗмӗр сывӑ кашни ҫын чӗринче. Чӑнах та, кам-ха манӗ тӑван амӑшне? Никам та мар, вӑл-ҫке пире ачашласа ӳстернӗ, ӑс панӑ. Кӑмӑлӗпе ӑшӑ, чунӗпе ырӑ Нина Михайловна паян пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывӑ пул, телейлӗ пул, сӑн-пите ҫийӗн савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ юхтӑр. Пирӗн ачусемпе мӑнукусен сана нихӑҫан та кулянтарас марччӗ, пулӑшса тӑма май тупасчӗ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫамрӑкран ӗҫченлӗхпе, хастарлӑхпа яланах палӑрса уйрӑлса тӑнӑ. Пурнӑҫ шунӑ май Михаил Яковлевич Шорниковпа мӑшӑрланса икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Паянхи кун та пулӑшса тӑма вӑй-хал тупаҫҫӗ. 50 ҫула яхӑн пурнӑҫри пур пулӑма та ҫурмаран пайласа кун кунтаҫҫӗ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпех алӑ ӗҫӗпе туслӑ. Тӗрлеме те, ҫыхма та ӑста. Алли ылтӑн унӑн. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан вара ҫӑматӑ йӑвалама вӗренчӗ. Таврари ялсенчен те ун патне кӑҫатӑ илме килеҫҫӗ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр Нина Михайловна, чун-чӗрере санӑн яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пултарса, пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн, ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Аттепе аннеҫӗм, сирӗн умри парӑма эпир ӗмӗрне те татса пӗтерес ҫук. Тавах сире пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем илемлӗ юрӑра палӑрччӑр. Тархасшӑн, йышӑнсамӑр пиртен мӑшӑрунтан, икӗ хӗрӳпе икӗ кӗрӳрен, виҫӗ вулӑпа виҫӗ кинӗнтен, тӑхӑр мӑнукунтан, пӗр кӗҫӗн мӑнукунтан тата ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тӑхлачин Комсомольск районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче пурӑнакан Ольга Захаровна Чинакинӑн 82 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Нарӑс уйӑхӗнче атте те 77 ҫула ҫитрӗ. Пурне те кӑмӑлтан саламласа юрӑ саламӗ янратӑр эфирта. Аякра чухне шухӑша путсан чун пурӑнать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи. уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, ытарайми ӑшпиллӗ кукамая, Элӗк районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Юлия Михайловна Макаровна 60 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Тавах сана аттешӗн юратнӑ мӑшӑр, пирӗншӗн хаклӑ анне, мӑнукусемшӗн тараватлӑ кукамай пулнӑшӑн. 60 ҫул вӑл паллӑ, чыслӑ ҫул. Мала утма та хатӗр пул. Пурӑнмалла тепӗр ҫавӑн ҫул, такӑнмасӑр утма чӗнтӗр ҫул. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ та ӑнӑҫусем сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине, палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Тавах сана килӗшне упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗрлешӗн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Хаклӑ та юратнӑ, чун савнӑ ҫыннӑмӑр. Пирӗн юрату телей кӗтӗр. Савӑнмалли сӑлтавсем нумайрах, хурланмаллисем сахалрах пулччӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, кӑмӑлу сарчӗ пек ҫемҫе. Кун-ҫулу тумхахсӑр та вӑрӑм, телейӳ тулли пултӑр. Мӑшӑрупа ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен ырлӑх курса, ҫемье ҫепӗҫлӗхне туйса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр. Аннеҫӗм, уншӑн ан кулян, ӑш кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр. Пулсамччӗ пирӗнпе ялан. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, мӑнукӗсем Таня, Артур, Данил, Вадим тата Эля. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттӑн пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана. Сана саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Темле пулсан та тӗнчере телей те ҫук мар пурах. Ҫуралнӑ кунпала сире ӑна сунасчӗ ытларах. Йӑл-кулӑ ҫиҫтерех питре, вӑйпа 100 ырӑ шухӑшсем. Тӗнче татах та вӑл хитре, ҫумра чух ҫывӑх ҫыннӑрсем. Пулинччӗ сывлӑх яланах, пӗр ӗмӗртен ертмелле. Салам калатӑп чунтанах, ҫуралнӑ кун ячӗпеле. Акӑ, хаклӑ телекуракансем, сирӗнпе сыв пулашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сыв пулашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.